Die Abstammung vun Lina Sommer. De Schorsch kommt vun de Schul noch Haus un macht e piffig Gsicht. Sein Vatter guckt zum Fenschter naus, der war kee großes Licht. Sei Hauptpläsier, des war Krakeel un war Disput un Streit. En Krischer war er, meiner Seel, vun großer Fertigkeit. „Na, Bu“, sagt er zu seim Schorsch, „gibt's was Neies heit?“ „O Jesses, Vatter“, ruft der forsch un lacht ganz laut un breit. „De Lehrer hot uns heit verzählt, die Mensche all zusamme, die däten, un sell wär net gfehlt, vun lauter Affe stamme.“ „Was?“, kreischt der Alt un bleckt die Zäh, „dich muss de Deiwel ploge. Wie kannscht de dich nur unnerstehe, zu mir so was zu sage? Fer die Verwandtschaft dank ich, Bu, ich stamm net ab vun Affe. Du allenfalls, sell geb ich zu. Was brauchscht mich azugaffe?“